An Aisyah radhiyallahu anha qalat, dari Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata, awwalu ma furidatis salatu rak'atain. Awal sesuatu yang diwajibkan sembahyang itu 2 rakaat. Jadi sebelum ada sembahyang 5 waktu, sebelum diwajibkan sembahyang 5 waktu, baginda Nabi SAW beribadah itu atas millah Ibrahim. Sebagaimana dalam Al-Quran, thumma auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Kami wahyukan kepada engkau wahai Muhammad supaya engkau mengikuti millah Ibrahim. Nah, dalam ajaran millah Ibrahim atau agama syariatnya Nabi Ibrahim itu beribadah sehari 2 kali aja, pagi dan sore 2 rakaat. Nah, jadi baginda Nabi sembahyang 2 rakaat aja, kadang-kadang 4 rakaat, pagi 2, sore 2. Fa'uqirrat salatus safari, maka ditetapkan sembahyang waktu musafir 2 nito. Jadi waktu musafir ditetapkan 2 rakaat, walaupun sudah ada sembahyang 4 rakaat, zuhur, asar, isya. Tapi waktu musafir 4 itu diringkas hanya 2 rakaat. Wa utimmat, dan disempurnakan salatul hadar, sembahyang waktu di benua. Waktu di benua, di kota, waktu kada musafir, artinya hadar itu kita di benua, jangan dikasar-kasar. Zuhur 4 ya tetap 4, asar 4 ya tetap 4, isya ya tetap 4 juga. Walil Bukhari anha radhiyallahu anha, dan bagi Imam Bukhari anha dari Aisyah radhiyallahu anha, thumma hajara, kemudian hijrah Nabi, fa furidat 4, maka diwajibkan sembahyang tu 4 rakaat, adana 4, zuhur, asar, isya. Wa uqirrat salatus safari alal awwali, dan ditetapkan sembahyang waktu musafir atas pertama, yaitu tetap 2. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, dari Ibni Umar radhiyallahu anhuma beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah, innallaha, sesungguhnya Allah, yuhibbu, menyukai, antu'ta rukhasuhu, bahwa digawi keringanan-keringanannya. Allah ketuju kalau kita nih maambil nang apa-apa nang dijadikan Allah bentuk keringanan. Jadi mana afdalnya orang tuh musafir sembahyang zuhur 4 rakaat lawan sembahyang zuhur 2 rakaat, afdal nang 2 rakaat. Arti afdal tuh banyak pahala. Jadi kalau kita musafir ganal nang 2 nito pada nang 4, ibar kita sembahyang zuhur asar 4 lawan kita sembahyang zuhur asar 2 ganal nang 2 nito. Ini dalilnya nah, innallaha yuhibbu an tu'ta rukhasuh, sesungguhnya Allah menyukai, bila Allah suka tentu tak kenal pemberiannya, tak banyak pahalanya. Bahwa Allah menyukai an tu'ta rukhasuh, bahwa digawi keringanan-keringanannya.
Kama yakrahu sebagaimana Allah benci antu'ta ma'asih bahwa digawi maksiat-maksiatnya. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innallaha yuhibbu an tu'ta rukhasuh. Sesungguhnya Allah menyukai bahwa digawi keringanan-keringanannya. Kama yakrahu an tu'ta ma'asih, sebagaimana Allah benci bahwa digawi kemaksiatannya. Rawahu Ahmad wa Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban fi sahihaihima. Wa fi riwayatin ukhra, pada riwayat lain, kama yuhibbu an tu'ta azaimuh. Sesungguhnya Allah menyukai digawi keringanannya, kama sebagaimana yuhibbu Allah menyukai an tu'ta azaimuh bahwa digawi keperduan-keperduannya. Rawaha Abu Ya'la al-Mausili. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ketika kita musafir banyak keringanan-keringanan yang Allah berikan kepada kita umat Muhammadiyah, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai bentuk kasih sayang Allah kepada kita umat Rasulullah. Karena Allah sayang lawan kita umat Rasulullah, waktu musafir Allah beri keringanan-keringanan. Nah, di antara keringanan musafir itu kita boleh menjamak menjamak sembahyang. Boleh menjamak itu zuhur didudiakan ke asar, itu jamak takhir. Atau asar kita majuakan ke waktu zuhur, itu jamak takdim. Maghrib kita dudiakan ke isya, jamak takhir. Atau isya kita tarik ke waktu maghrib, itu jamak takdim. Dan menjamak ini menurut pendapat ulama dibolehkan bukan hanya musafir nang jauh, tapi juga musafir nang pendek. Jadi boleh aja kayak kita mulai Paringin misalnya, tulak ke Amuntai atau tulak ke Barabai atau tulak ke Tanjung misalnya, menjamak boleh, tapi dengan jamak tamam, jamak nang sempurna. Zuhur tetap 4, asar tetap 4. Itu boleh. Tapi kita datangnya itu harus sudah masuk waktu kedua itu. Misalnya kita tulak ke Barabai, musafir kan ke Barabai 30 kiloan lah mulai Paringin. Nah, lalu begitu zuhur di Barabai itu langsung kita menggawi asar. Nah, jadi sampai ke Paringin ini berat bulik kita harus di waktu asar sudah jam 4 atau jam 5. Amun bulik ke Paringin masih jam 3 asar belum masuk, basar itu. Karena ada musafir lagi di waktu kedua. Nah, dan itu kita akan merasakan bentuk keringanan Allah Ta'ala itu. Kalau kita tulak misalnya musafir ke Barabai kah, ke Muntai kah. Nah, begitu artinya kita jamak sudah sembahyang zuhur asar sampai ke rumah misalnya jam 4, jam 5. Bayangkan ya uyuhnya awak itu. Nah, seandainya belum basar, awak uyuh lapar, begitu sampai ke rumah tinggal istirahat aja lagi. Mama rasa akan benar bentuk kasih sayang Allah, bentuk kemudahan syariat Allah, dan di situ menimbulkan syukur. Nah, syukur ini pahalanya kada hingga wa qalilun min ibadiyasy syakur.
Bila bersyukur itu lalu bisa tumbuh cinta lawan Tuhan. Nyamannya syariat Tuhan, nyamannya syariat Tuhan, nyamannya agama Tuhan. Asal kita tahu ilmunya, kadadang alihnya syariat nito, kadadang alihnya. Coba kalau seandainya belum sembahyang, ayo belum sembahyang, awak uyuh bisa datang ke rumah misalnya ibarat jam 4, jam setengah 5, asanak berabah dulu nah aja, berabah bisa taka maghrib soko hanya kau berbuat. Dan dengan adanya kebolehan kita menjama sembahyang itu, bagi orang-orang yang kebetulan bermasalah pada waktu buang hajat, buang air besar, air kecil, nyaman sudahnya. Kada tapi mahatiakan lagi lawan pakaian. Sudah sembahyang juanya, zuhur asar. Karena bulik jam 5 ke rumah ke paringin sini. Ini kada tapi mahatiakan lagi lawan pakaiannya. Coba kalau artinya belum sembahyang asar, enak mainda akan, maka kadang-kadang kayak kita nangin ini kurang perhatian lawan masalah kesucian pakaian itu. Pokoknya nyaman syariat Tuhan nyaman. Kalau menjama itu boleh musafir pendek, apalagi musafir panjang. Musafir panjang tuh lebih 2 marhalah. Nah, 2 marhalah tuh kurang lebih 43 atau 44 kilo satu marhalahnya. Jadi kalau 2 marhalah tuh kurang lebih 88 pal. Ya 90-an lah diganapakan gitu Bapak. Nah, kalau musafir panjang tambah lagi keringanan Tuhan. Kalau musafir panjang apa keringanan Tuhan? Bukan hanya menjama sembahyang dibolehkan, tapi mengqashar sembahyang. Mengqashar sembahyang. Itu kalau musafir panjang. Musafir panjang itu 2 marhalah tadi. 2 marhalah. Kurang lebih 90 pal. Orang pang, cuma ada Bapak kurang 2 kilo boleh aja. Kayak 90 nih tuh, jadi kayak mulai paringin ke rantau, paringin ke Barabai 30, Barabai ke kandangan 30, kandangan ke rantau 30, misalnya 90, boleh itu sudah ke rantau nih tuh. Boleh menjama dan mengqashar. Arti mengqashar tuh zuhur jadi 2, asar jadi 2. Lalu berapa hari bolehnya kita menjama qashar? Berapa hari boleh? Bagi orang yang ikut pendapat macam-macam pendapatnya. Ada yang mengatakan bolehnya 3 hari. Ada yang mengatakan bolehnya itu seminggu. Ada pendapat yang mengatakan bolehnya 18 hari. Ada mengatakan sebulan. Bahkan ada ulama yang mengatakan boleh menjama qashar bagi orang nang musafir kadada batas waktu selama inya niat musafir. Artinya selama inya niat musafir itu artinya aku nih ada urusan. Bila beres urusanku seminggu boleh. Ada tuntung sebulan boleh. Misalnya punya bila beres urusan aku boleh. Ternyata urusannya kada beres-beres sampai seminggu kada beres masih boleh mengqashar. Sebulan kada beres masih boleh mengqashar menjama. Misalnya orang tulak ke Jawa misalnya, berurusan ninya sampai sebulan kada beres masih boleh jama qashar. 2 bulan kada beres boleh jama qashar.
Pokoknya sampai urusan beres. Biar aku bila urusanku beres, aku boleh. Nah itu seapa aja lawasnya ini boleh menjama kasar. Karena itu orang nang ibadah haji, orang nang haji, umrah. Kan orang haji kan 40 hari di Makkah Madinah nih tuh. Bolehnya menjama kasar. Karena apa? Karena urusannya hanya beres dibulikakan bila sudah 40 hari. Boleh, amun di gedung afdal jama kasar. Kan sembahyang di gedung Tapi amun kita ke Masjid Haram baik tamam. Karena apa? Karena nilai rakaatnya itu bang bila sembahyang di Masjid Haram sarakaatnya sama 100.000 rakaat di tempat lain. Mati orang kada mangkasar bila sembahyang di Masjid Haram tuh. Tapi amun nang di gedung sembahyang afdal nang menjamak mangkasar. Katanya orang kalau sebulan sudah orang berhaji itu Armina, Arafah, Mina. Ya kalau Arafah, Muzdalifah, Mina, apa mangkasar tuh. Dan Nabi pun mengkasar waktu itu, waktu Nabi berhaji, waktu di Mina tuh. Waktu Nabi berhaji itu sini mengkasar waktu di hari Armina, Arafah, Muzdalifah, Mina tuh. Nabi mengkasar jamak kasar. Dan imam nang jadi imam di mana di Mina tuh, di Masjid Mina tuh mengkasar juga. Ya memang hadisnya mengkasar. Jadi di situ tuh ada berjumatan, ada jadi orang sembahyang zuhur besar, Arafah, Mina, Armina kalau tuh Arafah, Muzdalifah, Mina. Abdal bang, Abdal mangkasar. Apalagi Indonesia ke Makkah tuh berapa? Nun itu 8.000 kilometer kah? 8.000 kilometer. Lalu kayak apa caranya? Kadang-kadang orang kada bisa, kada menggawi jama kasar nih karena kada bisa. Lalu aku hendak 4 rakaat aja zuhur aja. Asa kada bepala sembahyang 2 rakaat zuhur aja. Ada bisa lalu beralasan macam-macam nyaman aja niatnya nih tuh, nyaman niatnya. Kalau kita hendak jama takdim artinya anggap zuhur lawan asar, jadi kita hendak menarik asar ke waktu zuhur. Jadi apa? Nang penting kita ini sudah keluar dari batas kota. Jadi kalau kita, kayak ulun misalnya hendak musafir ke Banjar, kalau masih di Bungin ada boleh masih menjama kasar karena belum musafir. Tapi bila sudah keluar dari wilayah Bungin, walaupun ngit akbar tuh sudah keluar dari wilayah Bungin, tujuan tahu sudah ke Banjar, sampai benar jaraknya itu tuh 200 kiloan, kalau tangah 200 kah mulai paringin ke Banjar tuh. Begitu sudah keluar wilayah Bungin di akbar sudah boleh menjama, sudah boleh mengkasar. Jadi sembahyang di akbar kah misalnya, atau di Batu Mandi kah sembahyang. Jadi misalnya keluar pada Bungin nih setengah 12 misalnya sebelum zuhur, berjalan sampai di Batu Mandi orang azan. Nah jadi nang abdalnya apa? Bila ada rumbungan sudah abdal jama kasar aja. Abdal jama kasar sudah artinya zuhur asar kita gabung dan ulah 2 rakaat. Jadi sembahyang sengaja aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat mengkasar karena Allah Ta'ala.
Mengkasar berjamaah karena Allah. Berjamaah lawan bini, lawan anak, lawan siapa kah? Lawan mau nyupirakan kita kah? Abdal benar nih tuh, sengaja aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat mengkasar berjamaah karena Allah. Allahu Akbar. Bayang zuhur 2 rakaat aja tuh. Dan itu terkenal pahala pada 4 rakaat bagi orang yang musafir tadi. Nah begitu hendak salam, ini yang paling nyaman nenek. Beniat di hati, ngatakan beniatnya nih tuh. Begitu hendak salam sembahyang zuhur nih, beniat di hati. Sengaja aku menjamak asar dengan zuhur karena Allah. Jadi itu niatnya nang ianya nih tuh. Karena niat menjamak bila jamak takdim itu wajib dipasang, ditimbulkan di sembahyang pertama. Kisahnya zuhur, kalau itu sembahyang pertama zuhur. Jadi hendak salam, jadi niat itu boleh di takbiratul ihram, boleh di pertengahan, boleh di akhir. Nah paling nyaman di akhirnya tuh nah. Jadi begitu hendak salam dulu, sengaja aku menjamak asar dengan zuhur karena Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Berdiri pulang. Qamat sunat, qamat nih tak. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu rasulullah. Qamat saja, jangan azan, apalagi lagu-lagu azannya. Itu tak putus mualatnya, wajib mualat nih tak. Antara zuhur lawan asar bila jamak takdim tuh mualat. Nah jadi begitu sudah salam, qamat, hanya berniat. Aku sembahyang fardu asar 2 rakaat mengkasar berjamaah karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah sembahyang asar 2 rakaat aja juga salam selesai. Nah itu kalau jamak takdim, itu maghrib itu juga. Jadi misalnya kita tulak ke Banjar jam 5:30 sampai di Batu Mandi misalnya mulai bungin sini maghrib masuk. Ya hendak jamak takdim sehingga bayangan. Nah, jadi kalau maghrib nih kadada kasar, jadi kawaji kita mau umpati imam nang di muka mau umpati. Jadi karena 3 kan kadada kasarnya, jadi umpati sembahyang maghrib lawan orang doh. Bagus. Allahu Akbar, aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat berjamaah karena Allah. Allahu Akbar. Nah hendak salam berniat sebelum salam nih, sengaja aku menjamak isya dengan maghrib karena Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai maghrib, berundur kita ke belakang. Bagi kekawanan jemaah ada yang menyupirakan kita atau bini anak, 4 di belakang sembahyang. Qamat sembahyang, aku sembahyang fardu isya 2 rakaat mengkasar berjamaah karena Allah. Allahu Akbar. Nah sembahyang isya 2 rakaat. Itu kalau jamak takdim. Kalau jamak takhir nyaman lagi. Kita misalnya perjalanan dari Bungin ke Banjar. Begitu masuk zuhur, ujar supir, aku ada bersinggahan nih, artinya kada singgah zuhurnya aku nalakas di supir misalnya. Ayah Pak, di waktu zuhur tuh berniat, sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar. Kalau bahasa Arabnya nawaitu takhiraz zuhri ilal asri. Kalau bahasa Indonesianya sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar karena Allah. Nah selesai sudah. Berniat aja di hati takhir nah menunda zuhur ke waktu asar. Nah begitu sampai ke Banjar jam 5 gawi. Kenapa nang digawi? Zuhur lawan asar tadi. Napa niatnya? Niatnya aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat mengkasar karena Allah. Sembahyang zuhur, salam, imba salam, berdiri pulang qamat. Berniat aku sembahyang fardu asar 2 rakaat mengkasar karena Allah Ta'ala. Nah, sembahyang asar 2 rakaat.
Nah mana nang didahuluakan kalau jamaah takhir tuh misalnya kita jam 5 sembahyang zuhur asar. Nah mana didahuluakan? Sesuai tertib zuhur dahuluakan, anyar asar. Itu tertibnya zuhur, anyar asar. Nah, maghrib bisa kayak itu juga. Bisa misalnya tulak mulai bungin ke Banjar 5:30. Begitu maghrib ada singgah supirnya. Anak lakas aku jadi supir. Sampai ke Banjar jam 10 malam. Nah, amun kita kada berniat jamaah takhir mengqadha hukumnya berdosa. Jadi pasang niat di waktu maghrib tadi, waktu orang adzan dilanggar di masjid yang kita lalui di jalan-jalan itu, berniat sengaja aku menunda maghrib ke waktu isya karena Allah. Nah selamat sudah kita. Jadi perbedaan mengqadha lawan menjama takhir itu diniat. Bila kita pasang niat untuk menunda sembahyang ke waktu berikutnya, itu jama takhir ngarannya, itu kada apa-apa. Malahan Allah suka lagi kita menggawi keringanan-keringanannya itu. Tapi kalau kita kada berniat apa-apa, orang azan di pinggir jalan, di musalla, dilanggar di masjid, kita kada hira-hiran, kada berniat apa-apa kada juga, itu berdosa, itu mengqadha ngarannya. Allah murka nita. Nah, jadi berniat sengaja aku menunda maghrib ke waktu isya karena Allah. Jalannya lagi anda guring kah lagi sampai Banjar jam 10 malam, beresi awak buduk misalnya awak sarigat, kau beresi dulu pakaian riget kau berganti. Nah nyar sembahyang, napa didahuluakan maghrib, napa niatnya aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat berjamaah karena Allah, ibarat berjamaah maghrib 3 rakaat, tuntung maghrib beisa aku sembahyang fardu isya 2 rakaat mengkasar berjamaah karena Allah Ta'ala. Nah itu nyaman aja nggawinya itu, pahalanya maka singgenalan. Jadi kalau orang hendak musafir penting benar mengaji masalah kaifiat orang nang sembahyang waktu musafir tadi, seperti kayak apa cara menjama, kayak apa cara mengkasar itu. Syariat Islam ini ringan, mudah. Ad-din dinu samhah. Agama ini adalah agama yang samhah, mudah. Yassiru wala tu'assiru, permudah jangan persulit. Ad-din yusrun, agama ini mudah, ada ngalihnya. Tapi jadi sulit ketika kita kada mau mengaji ilmunya. Orang-orang nang musafir tuh kada ada alasannya, kada kau sembahyang, kada kau sembahyang aku nah aja. Ada boleh meninggalkan sembahyang. La tutrakus shalah madamal aqlu tsabita. Kada ditinggalkan sembahyang selama akal tu ada. Amun hendak kada bersembahyangan jadi gila aja. Adakah ilmu sekira kada sembahyang? Adakah ilmu sekira tamat sembahyang? Gila. Ampe itu sembahyang. Selama akal ada boleh kada sembahyang. Ngalih sembahyang, awak rigat, baju rigat. Sembahyang tetap. Ngalih sembahyang kada ada banyu untuk baudu, tayamum. Tayamum kada kawa. Kenapa? Kada ada debunya. Nah sembahyang menghormati waktu. Nang kayak orang ini, nang panding kayak orang nah hendak tulak umrah, tulak haji, itu perlu mengaji, perlu mengkaji kayak apa sembahyang di pesawat itu. Kita umat mazhab Syafi'iyah jigen. Artinya nah apa? Bila
banyu kadada, debu kadada untuk tayamum, sembahyang kada bauduan, kada betayamuman. Ngarin sembahyang lihormatil waktu. Sembahyang menghormati waktu. Kan kadang ngalih sembahyang. Kain. Jadi napa? Jamak kasar terpakai benar nih toh. Kaina bila sudah sampai di Jeddah atau di Madinah turunnya gawe sembahyang nang di pesawat tadi, zuhur asar misalnya di pesawat gawe diasain itu. Nah pengerang keuntungannya kita menghormati waktu tuh, kalau seandainya habis umur kita di sisi Allah kita tercatat orang sudah sembahyang. Tapi amun kita kadada menggawi sembahyang menghormati waktu itu, kita dicatat orang yang meninggalkan sembahyang. Apalagi orang-orang nang kayak bebinian tuh nang pakaian nang baju malarak-malarak nih tuh. Pak kami WC pesawat tuh sempit. WC pesawat tuh sempit. Maka istinjanya kada lawan banyu, lawan tisu. Maka istinjan itu kan lawan banyu atau batu. Ini lawan tisu. Jadi itu tuh untuk menghilangkan ainun najasahnya aja, untuk menghilangkan benda najisnya aja tisu tuh. Tapi untuk nang disebut taharah syar'iyah, suci menurut syariat, ada nih tuh. Ada. Jadi belum suci lagi kita dengan tisu itu. Dan ngalih benar. Ini ulun pribadi aja bang, bila di pesawat tuh singgalihan menjaga sekira jangan tapu rancing ke selawar. Terus selawar tuh apalagi bebinian kayak apanya mengangkat indruk nih tuh sempit. Nah jadi satu untung ada cara sembahyang nang dimudahkan tadi kayak Pak, ayo sudah. Kalau sembahyang menghormati waktu itu kada perlu berwudu, kada perlu tayamum, bahkan kada disyaratkan bersih pakaian daripada najis. Walaupun awak benajis, walaupun badan pakaian najis, badan najis misalnya, tetap sembahyang. Ada kawa kita di pesawat itu tuh nang mainda akan sekira bersih. Kami di pesawat memakai basuh apa banyu. Kalau konslet pesawat gugur, nah ya apa? Apalagi nang baudu betah kawa. Jadi nyaman syariat tuh. Bahkan sembahyang menghormati waktu tuh kada perlu menghadap kiblat. Amun kada kawa aja contoh bulikan dari Makkah tuh. Mana kau menghadap kiblat pesawat? Menghadap Indonesia nya. Ayo, menghadap Indonesia lah. Tapi bila masuk sembahyang, tetap sembahyang. Biar menghadap Indonesia. Menghadap Indonesia. Jamak, zuhur asar misalnya. Ayah semalam pas bulikan bahaji tuh. Masuk pesawat orang maghrib. Masuk pesawat orang maghrib. Di Madinah tuh, mulai Madinah tuh. Masuk pesawat orang maghrib. Ayo. Jadi kayak apa? Sembahyang ya dulu menghadap manakah lagi? Sembahyang maghrib, isya. Begitu di atas pesawat subuh pulang, zuhur pulang masuk. Nah, jadi akhirnya napa sampai ke Indonesia anyar diasai sembahyang itu. Sembahyangnya pun kada kawa kita berdiri, ya berduduk.
Berduduk itu bila ruku bungkukakan sedikit, bila sujud bungkukakan lebih dalam. Adakah kita memaksakan sekira ruku itu kayak sempurna kita ruku di masjid kita nang ini, bila sujud misalnya harus ke lantai, berat benarkah syariat? Jadi syariat itu mudah, syariat itu nyaman. Ada dengalihnya bila kita hakun belajar, hakun mengaji, hakun menuntut ilmu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi caranya nyaman juga. Kemudian Wan Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah kana idza stawa ala ba'iri kharijan ila safar. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Insyaallah pada hari Ahad ini majelis zikir kita kedatangan tamu Al-Mukarram Al-Habib Basim Al-Attas dari Makkah Al-Mukarramah. Beliau datang ke sini aja, hendak dahulu sudah datang ke sini juga. Jadi pas ada menelepon dia Habib hendak berdapat di ulun, waktu ulun garing dahulu sidin nang mendoakan. Jadi sidin mudi kaganangan julon kita nek sigar kada aja. Jadi hendak datang di hari Ahad ini Habib Basim Al-Attas. Beliau itu keturunan Wali Kutub Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pengarang Ratibul Attas. Jadi sidin keturunan Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Al-Attas itu artinya yang wahin, yang bersin. Karena ketika dalam parut ibu itu setiap Habib nang marga Al-Attas itu disumpahi oleh pada Tuan sidin mesti wahin. Dan pertama-tama orang nang wahin itu dalam parut adalah Habib Akil bin Abdurrahman Al-Attas. Habib Akil bin Abdurrahman Al-Attas. Habib Akil bin Salim, Habib Akil Habib Akil bin Salim Al-Attas itu pertama nang bersin dalam parut. Itu tuha daripada marga Al-Attas. Al-Attas yang wahin. Jadi uji sidin setiap keturunanku sampai kiamat mesti wahin, mesti bersin. Dan biasanya nang sudah 9 bulan anak lahir sudah. Dan orang nang dihiga mendengar di saat tenang, jadi mendengar hacis ya. Si bajian dalam parut nih wahin. Jadi muksin Al-Attas tuh wahin di dalam parut nih tuh. Jadi Al-Attas. Jadi insyaallah sidin Habib Basim Al-Attas nih orangnya gelar profesor, doktor. Jadi di samping mengaji wali-wali besar di Makkah, di Hadramaut sidin pendidikan formalnya sampai bergelar doktor sidin juga. Dan insyaallah pada Kamis akan datang. Nah, kita malam Kamis akan datang ini kita akan mengadakan majelis bulanan Manaqib Khadijah Al-Kubra. Karena Sya'ban kan hidup hari Ahad tadi hidup, jadi Ahad-Ahad 8, Senin 9, Selasa 10, nah Rabu malam Kamis 12-nya itu aja pas tuh Manaqib Khadijah Al-Kubra malam Kamis seminggu yang akan datang. Nah, sekaligus kaina kita mengadakan ijazah kubra Dalail Khairat, yang mana kaina akan dibagi 2 sanad sekaligus.
sanad dari guru sekumpul dan sanad dari guru di Gampak. Jadi kalau guru sekumpul mah ambil daripada guru Saman Mulia dari Syekh Ahmad Ridwan di Madinah. Kalau guru Bakhit ini mah ambil dari Abbasidin dari Sayyid Amin Qutbi Makkah. Jadi guru sekumpul turuknya itu dari Madinah. Nah guru Bakhit itu mah ambil turuknya dari Makkah. Jadi dua sanad sekaligus karena kita bagikan ke jemaah. Nah hendak sanadnya sudah dicetakan sudah ada untuk malam Kamis. Dan insya Allah karena kita membaca hizib Senin akhir. Jadi itu pahandapnya hizib nih tuh. Hizib Senin akhir dibaca malam Kamis itu. Hanya kita betahlil benasyid. Sawatnya hizib Senin akhir tuh handap paling handap, tapi ujar guru sekumpul hizib Senin akhir tuh walaupun pahandapnya itu mudi rangkuman isi dalail ada di sana. Jadi pesan guru sekumpul amun kawa dibaca hizib Senin akhir itu saben malam dengan doa-doanya. Dan insya Allah amun kada salah hitungan Nisfu Sa'ban itu malam Ahad Dudi. Malam Ahad Dudi. Jadi zikiran kita libur kena Nisfu Sa'ban toh hari Ahad Dudi toh. Karena Nisfu Sa'ban. Nah, insyaallah karena dibungin ini sesudah nang wiritan habis maghrib kan Yasin 3 kali. Nah, habis Isya karena sembahyang tasbih dan sembahyang hajat. Kemudian tahlil untuk ma'arwahi berataan keluarga yang sudah wafat. Nah istirahat sejam-jam atau tangan 2 jam. Insya Allah sebagaimana tahun tadi kita akan membaca dalail 1 hatam di malam Nisfu Sa'ban itu. Nah jadi diijazahkan berdahulu kena diijazahkan bagi jemaah hendak 4 bisa sahataman pang 2 jam malah ya. 2 jam setengah ke semalam 2 jam setengah lah. Nah Bapak bagus itu kita menghabiskan malam mulia itu dengan kebaikan. Ini bila Allah tuh sayang lawan hamba, Allah akan menggunakan si hamba itu untuk beramal kebaikan di malam-malam mulia. Malam mulia itu 4. Malam mulia itu 4. Kenapa? Malam hari Idul Fitri, Idul Adha 2, malam Lailatul Qadar lawan malam Nisfu Sa'ban. Itu 4 malam tuh 4 malam mulia tuh. Nah, kita isi dengan malam mulia itu dengan memuji makhluk yang paling mulia. Nah, jadi bagi anak 4 ada Bapak. Malam Nisfu Sa'ban tuh. Alhamdulillah tahun tadi santri kami semangat aja. Nah, tapi kopi kada kekupian bang juga teman minum kopi. Jadi malam Kamis ini kita ijazahkan dulu. Jadi seakan-akan kita ini langsung berguru kepada 2 mutiara Kalimantan Selatan. Yalah, Abah Guru Sekumpul dan Abah Guru di Gampak. Nah itu. Dan uniknya tuh sanatnya tuh Abah Guru Sekumpul di Turuk nang di Madinah. Guru Bakhit itu dari Turuk nang di Makkah. Nah, Makkah Madinah tuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu yukabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa admi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Usan
berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh jemaah majelis taklim, zikir dan salawat, dan juga para santri dan santriwati Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami, pengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan salawat. Ya Allah, sehatkanlah guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah ya Allah segala urusan-urusan guru kami, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajatnya, baik hajat dunia maupun akhirat. Para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya witru ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrizna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair wabal barokat wabal nikmat wabal rizki wabal sehat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarat dunya wa syarat akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Masalah konsumsi untuk acara malam Kamis depan itu terserah bulan jemaah aja. Bila hendak bawa nasi atau wadai. Nah, tapi bila hendak beijazah makan waluh, siapakan waluhnya? Pais waluh kah atau kulak waluh kah? Karena kita bagi ijazah sanad makan waluh. Nah,
Zaman Nabi itu ada waloh dan Nabi ketujuh makan waloh.